ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ ፍሬሽማን ፊዚክስ ኦር ጀነራል ፊዚክስ ቻፕተር 2 ዳይናሚክስ ኤንድ ኪኔማቲክስ ኦፍ ፓርቲክልስ የሚለው ቻፕተር ሲሆን በዚህ ቪዲዮ የዚህን ቻፕተር ሶስተኛ ክፍል ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ ማለት ነው። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳረሱ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ ወደ እናንተ እንዲደርሱ የደወል ምልክቱን መጫናችሁንም እንዳረሱ ማለት ነው። ቀጥታ ወደ ክላስ አልፋለሁ። እስከ መጨረሻ ድረስ አብራችሁ ይቆዩ። መልካም ቆይታ ተመኘሁ። ስለዚህ በዛሬው ዕለት እንግዲህ የምንወያየው ወርክ ኢነርጂ ኤንድ ሊኒየር ሞመንተም የሚል ቶፒኮች ይሆናል ማለት ነው። በዋናነት እንግዲህ እነዚህ ተርሞች አዲሶቻችን አይደሉም። ከዚህ ቀደም ሎወር ግሬድ ላይ የምናውቃቸው ናቸው። ለምሳሌ ስለ ወርክ ኢን ዲቴይል እናውቃለን፣ ስለ ኢነርጂ፣ ስለ ሊኒየር ሞመንተም ምን እንደሆነ እናውቃለን። ኢትስ ጀስት ኤ ሪቪዥን ኦኬ። ስለዚህ ስለ እነዚህ ሶስት ተርሞች እንወያያለን ማለት ነው። On a typical day, you probably wake up, get dressed, eat breakfast, and head off to work. Okay, አሁን እንግዲህ ይሄ ዴይ ቱ ዴይ አክቲቪቲያችን ነው። አሁን እነዚህ ነገሮች የተዘረዙት ለምንድን ነው? ከወርክ ጋር ሪሌት ለማድረግ። ኦኬ፣ አሁን የሆነ ቀን ላይ ምንድነው የምናደርገው? መጀመሪያ ከመኝታችን እነሳለን፣ ከዛ ልብሳችን ለብሰን ቁርሳችንን በልተን ወደ ስራ ነው የምንሄደው። After you spend all day at your job, you go home, eat dinner, walk the dog, maybe watch some TV, and then go to bed. In this sense, work can be just about anything: construction, typing on a keyboard, driving a bus, teaching a class, cooking food, treating patients, and so on. Okay? እነዚህ ነገሮች ምን ይባላሉ? ወርክ እንመድባቸዋለን ማለት ነው። እንግዲህ በዴይ ቱ ዴይ አክቲቪቲያችን ማለት ነው። ኦኬ፣ ይሄ እንግዲህ ኖርማል የምንለው ወርክ ነው ወይም እኛ በአካባቢያችን የምናየው ወርክ ነው። አሁን ይሄን አይነት ወርክ ከፊዚክሱ ጋር እንዴት ነው የምናገናኘው? ኢቭን ከፊዚክሱ ጋር ይመሳሰላል ወይስ አይመሳሰልም የሚለውን ነገር ለማየት ነው እነዚህ ነገሮች የተዘረዘሩት። በት ይለናል። But in physics, work is more specific. This is the displacement of an object due to force ማለት ነው work in physics. ስለዚህ እዚህ ላይ የተዘረዘሩት በሙሉ የፊዚክስን ወርክ ሪፕሬዘንት ላይ ያደርጉልን ይችላሉ ማለት ነው። ለምሳሌ አንድ ሰው ቀንም ሙሉ ሲጽፍ ስለዋለ ስራ ሰራ ማለት አይደለም። ምግብ ስለሰራ ስራ ሰራ ማለት አይደለም። ፔሸንትን ትሪት ስላደረገ ስራ ሰራ ማለት አይደለም። ተማሪዎችን ስላስተማረ ስራ ሰራ ማለት አይደለም ኢን ፊዚክስ ማለት ነው። ስለዚህ ኢን ፊዚክስ ወርክ is more specific. It is the displacement of an object due to force ይለናል። ስለዚህ force times displacement which is equal to work እንላለን በፊዚክስ። so ኖርማል ወይም እኛ ጋር አብሮ ያለውን ወርክ ከፊዚክሱ ጋር ያለውን ወርክ ያለውን ልዩነት እንድንረዳ ነው የሚፈለገው ማለት ነው እዚህ ጋር። so how much work done depends on the distance of the object is moved. ያ ማለት እንግዲህ የሆነ ኦብጀክት የሆነ ዲስታንስ ሙቭ አድርጓል። ሙቭ ሲያደርግ ደግሞ የሆነ ፎርስ ያስፈልገዋል። ስለዚህ ያ ዲስታንስ ሲባዛ አፕላይ በተደረገው ፎርስ ነው ወርክ ልንለው የምንችለው እንጂ ዴይ ቱ ዴይ የምናደርገው ድርጊት ወርክ ላይሆን ይችላል ማለት ነው። ለምሳሌ ቁርሳችንን መብላት፣ ልብሳችንን መልበስ፣ ወክ ማድረግ፣ ኮምፒውተር ታይፕ ማድረግ፣ ፔሸንት መንከባከብ ምናምን ይሄ ከፊዚክሱ ወርክ ጋር አንድ ላይ ሆን ይችላል። የሚፈለገው ዲስታንስ አለው፣ ፎርስ አለው። ሁለቱ ነገሮች ካሉ there is a work done። አለዛ ግን ወርክ የለም ማለት ነው። Work can be defined as the transfer of energy due to the applied force. Transfer of energy due to the applied force. This is the definition of work. In physics, we say that work is done on an object when energy is transferred to that object. ኢነርጂ ወደ ኦብጀክቱ ትራንስፈር ሲሆን ነው እንግዲህ ስራ ተሰራ ምንለው በፊዚክስ ማለት ነው። If one object transfers or gives energy to the second object, then the second object does work on the first object does work on the second object. Okay? ስለዚህ ምንድነው ባጭሩ ወርክ ማለት the transfer of energy ማለት ነው። The transfer of energy on an object is simply a work. The energy of a moving object is called kinetic energy. Kinetic energy ማለት ከእንቅስቃሴ ጋር የተገናኘ ጉልበት ማለት ነው።
ኦኬ ኢነርጂ እና ወርክ ደግሞ ያላቸውን ሪሌሽን እናያለን ምክንያቱም እዚህ ላይ ቶፒካችን ወርክ ኢነርጂ and linear momentum ነው በዋናነት ወርክ እና ኢነርጂ ሪሌት ያደርጋሉ እንዴት ነው ሪሌት የሚያደርጉት የሚለውን ነገር እናያለን በአጠቃላይ ግን እዚህ ላይ እንደ ኢንትሮዳክተሪ እየቀረበው ነገር ምንድነው ዴይ ቱ ዴይ የምናደርገው አክቲቪቲ ከፊዚክስ ጆብ ጋራ ከፊዚክስ ወርክ ጋራ ሪሌሽን እንደሌለው ለመግለጽ ነው ያ ማለት ፊዚክስ ላይ ዲስፕሌስመንት ወይም ዲስታንስ እና ፎርስ ያስፈልጋል ነገር ግን ዴይ ቱ ዴይ አክቲቪቲያችን ላይ ብዙ ጊዜ የምንሰራው ስራ ዲስፕሌስመንት የለውም ለምሳሌ ቢሮ ውስጥ የምንሰራው ስራ ምንም አይነት ዲስፕሌስመንት የለውም ቁጭ ብለን ነው የምንሰራው ስለዚህ በዛ ኬስ ስራ እየተሰራ አይደለም አብዛኛው የቢሮ ሰራተኛ ስራ እየሰሩ አይደለም ማለት ነው ኢን ፊዚክስ በፊዚክስ እሳቤ ማለት ነው ስለዚህ እሱን ነገር ልታውቁ ይገባል ማለት ነው ሌላኛው ደግሞ work and define ምናደርገው the transfer of energy on an object ብለን define ማድረግ እንችላለን ወይም work ማለት force times displacement ነው ማለት ነው the work done on an object by conservative force over any displacement is a function only of the difference in the position of the end points of the displacement simply is እንግዲህ ሁለት ፖይንቶች አሉ ከአንድ ፖይንት ተነስተን ሌላኛው ፖይንት ድረስ እስክንደርስ ድረስ የሆነ ዲስፕሌስመንት አለ or የሆነ ዲስታንስ አለ ስለዚህ the displacement times the force that is the work ኦኬ ስለዚህ እንደዛ ነው አሁን እዚህ ጋር ዲስፕሌስመንትን ፎርስን ቬክተር ናቸው ኦኬ they have both direction and magnitude but their product work has no any direction therefore work is not a vector quantity rather is a scalar quantity ብለን determine እናደርጋለን ማለት ነው this property allows us to define the different kind of energy for the system than is kinetic energy which is called potential energy አሁን ኤነርጂ እንግዲህ most of the time ወይ ሜካኒካል ኤነርጂ ምንለዋል ለሜካኒካል ኤነርጂ እንግዲህ አጀር kinetic energy or potential energy ብለን ለሁለት ልንከፍለው እንችላለን kinetic energy እንግዲህ ከእንቅስቃሴ ጋር የተገናኘ ጉልበት ሲሆን potential energy ግን እምቅ ነው እምቅ ምናልባት potential energy ከግራቪቲ ጋራ ከሃይት ጋራ ምክንያቱም የሆነ ፖዚሽን ኦኬ በሆነ ፖዚሽን ነው ዲፔንድ የሚሆነው ስለዚህ ሄት ያስፈልገዋል gravity ያስፈልገዋል and ያ ኦብጀክት ደግሞ የራሱ የሆነ ማስ አለ okay so potential energy is a state of the system a way of storing energy as a virtue of its configuration or motion while work done is in most case in a way of changing this energy from one body to the other ይለናል ባጭሩ እንግዲህ እዚህ ላይ መጀመሪያ ስለ ወርክ ነበር ስናይ ነበር አሁን ደግሞ ስለ ኢነርጂ እንግዲህ either kinetic energy ሊሆን ይችላል or potential energy ሊሆን ይችላል እያለ when only a conservative force act within isolated system the kinetic energy gain or lose by a system as its member changes their relative position is balanced by unequal lose or gain in potential energy. This balancing of two forms of energy known as the principle of conservation of mechanical energy ይለናል እዚህ ጋር ደግሞ ከምን ጋር ይገናኛል ማለት ነው ከሞመንተም ጋራ ሞመንተም ውስጥ ኮሊዥን የምንለው ነገር አለ ስለ ኮንዘርቬሽን ኦፍ ኢነርጂ ሁላ እንዋራበታለን ማለት ነው እዛ ቶፒክ ላይ በአጠቃላይ እንግዲህ እስካሁን ድረስ እንዋራ የነበረው ስለ ፎርስ ስለ ወርክ እንዲሁም ስለ ኢነርጂ ነው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ወደ ታች ኢን ዲቴል እናያለን ማለት ነው የመጀመሪያው እንግዲህ ወርክ ኤንድ ኢነርጂ ነው ከዚህ ቀደም እንደነገርኳችሁ ወርክ እና ኢነርጂ ሪሌት ያደርጋሉ ምክንያቱም ወርክ ማለት the transfer of energy on an object ነው ብለናል ስለዚህ ወርክ እና ኢነርጂ ምን አለው ሪሌሽን አለው ማለት ነው the term work and energy are quite familiar to us and we use them in various contexts. In physics, work is done when a force acts on an object that undergoes a displacement from one position to the other. እንግዲህ ደጋግሜ እንደነገርኳችሁ ፊዚክስ ላይ ስራ ተሰራ ሊባል የሚችለው የሆነ ኦብጀክት from somewhere to the other place አሁን ከሆነ ቦታ ወደ ሌላ ቦታ ሙቭ ማድረግ ሲችል ሙቭ የሚያደርገው ደግሞ የሆነ ፎርስ ስታለ ድረስ ነው
ስለዚህ that distance or that displacement times the force is simply the work. Force can be varied as a function of position, and displacement can be along various paths between 2 points ይለናል. If no displacement takes place, no work is said to be done. አይታችኋል? አሁን ቦታ ላይ ቁጭ ብለን ከሆነ ስራችን የምንሰራው ምንም አይነት ዲስፕሌስመንት ቼንጅ የለም ማለት ነው። ስለዚህ ዲስፕሌስመንት ቼንጅ ካለለ work done is not said to be done, or simply work is not said to be done. ስራ አልተሰራም እንላለን ማለት ነው። Therefore, work to be done on an object 3 essential conditions should be satisfied. አሁን ሶስት መሰረታዊ ነገሮች መካሄድ አለባቸው ወይም መሟላት አለባቸው ማለት ነው። የሆነ ስራ ተሰራ ለመባል work done አለ ለመባል work to be done on an object ለማለት there are 3 essential conditions. What are the 3 essential conditions? The first one is force must be exerted on the object. ያ ማለት force ሊኖር ይገባል ምክንያቱም work which is called Fs ነው። S ማለት displacement and F ማለት force ነው። ስለዚህ የመጀመሪያው force must be exerted on the object. The second condition, the second essential condition, the force must cause the motion or displacement. እንግዲህ force apply ሲደረግ ሆኖ object ላይ የኦብጀክት move እንዲያደርግ ያደርገዋል ማለት ነው። cause ነው force እንግዲህ ለሞሽን cause ነው። ስለዚህ motion አለ ማለት displacement አለ ማለት ነው። ስለዚህ ባጭሩ displacement is the second essential condition for work to be done on an object. And the third condition is the force should have a component along the line of displacement. ስለዚህ ምን ሊኖረው ይገባል? component ሊኖረው ይገባል ማለት ነው force. so እነዚህ ሶስት essential conditions ከተሟሉ አንድ ስራ on object ላይ ተሰርቷል ማለት እንችላለን ማለት ነው። አለዛ ግን work is not to be done on an object. If a particle subjected to a constant force F undergoes a certain displacement change in R, the work done W by the force is given by W, which is equal to force times change in R, or simply change in position, or simply ምን እንለዋለን change in position or displacement ማለት ነው። ስለዚህ ከማን ጋር እኩል ነው? the magnitude of the force times the magnitude of the change in position times cos theta. cos theta አሁን እዚህ ላይ ትልቅ ዋጋ አለው። cos theta or theta ማለት ነው ባጭሩ። theta ለምሳሌ 90 ዲግሪ ቢሆንስ አሁን የሆነን ኦብጀክት from the ground አንስቼ vertically upward ይዤ ብዘልቅ theta 90 ዲግሪ እስከሆነ ድረስ ስራ አልተሰራም። ምክንያቱም cos theta cos 90 ዲግሪ 0 ስለሆነ okay. ስለዚህ F change in R, or the magnitude of F times the magnitude of change in R times cos theta is simply work, where theta is the angle between F and change in R. ስለዚህ theta ምንድነች? በፎርስ እና በchange in displacement ወይም change in position መካከል ያለው አንግል ነው ማለት ነው። and here work is a scalar quantity and its SI unit is joule. 1 joule ማለት እንግዲህ 1 ኒውተን ሜትር ማለት ነው። 1 ኒውተን ሜትር joule is the name of the person who studied about work. ስለ work ያጠና ሰው ነው joule የሚባለው እንግዲህ ምክንያቱም most of the time ብዙ ዩኒቶች ሪፕሬዘንት የሚደረጉት ወይም የሚወከሉት በአጥኛቸው ስም ነው። ለምሳሌ የፕሬሸር ዩኒት ማን ነው? የፕሬሸር ፓስካል ነው። ፓስካል የሰው ስም ነው። የፎርስስ ኒውተን ነው። ኒውተን የሰው ስም ነው። ኦኬ ብዙ አሉ። ፓወር ለምሳሌ ዋት ነው። ዋት is the name of the person. ስለዚህ ብዙ ዩኒቶች በአጥኛቸው ስም ነው የሚወከሉት። በአጥኞች በሳይንቲስቶች ስም ማለት ነው። The sign of work depends on the direction of the force relative to change in R. Hence, work done by the applied force is positive when the projection of F onto change in R is in the same direction as change in R. ስለዚህ ተመሳሳይ ዳይሬክሽን ካላቸው F እና change in R ተመሳሳይ የሆነ ዳይሬክሽን ካላቸው ወርኩም ይሆናል ፖዚቲቭ ወርክ ይሆናል ማለት ነው።
አሁን እዚህ ላይ ፖዚቲቭ ወርክ እና ኔጌቲቭ ወርክ ምንለው ለምንድነው? ፖዚቲቭ ወርክ ማለት ጌን አለ ማለት ነው። ኔጌቲቭ ወርክ አለ ማለት ግን ምን ማለት ነው? ሉዝ አለ ማለት ነው። Consider the mass spring system where the force applied varies with a position constantly. A block of a horizontal frictionless surface is connected to a spring as shown in the figure below. አሁን እዚህ ላይ ይሄንን ፊገር እዩት። ማስ ስፕሪንግ ሲስተም ነው። እዚህ ጋር ማስ አለ፣ እዚህ ጋር ስፕሪንግ አለ። So, if the spring is either stretched or compressed, a small distance from it is an stretch or equilibrium configuration. It exerts on the block a force that can be expressed as Fs, which is equal to negative k times x. የምን ይባላል? ሁክስ ላው ይባላል። ሁክስ ላው ስለ ስፕሪንግ ሲስተም ያጠና ማለት ነው። x ማለት ነው the position of the block relative to its equilibrium ማለት ነው። the position of the block relative to its equilibrium. equilibrium የሚባለው x which is equal to 0 ሲሆን ነው። k ማለትስ k is positive constant called the force constant ይባላል or spring constant of a spring እንለዋለን። spring constant ወይም force constant እንላታለን k። fs ደግሞ ምን ማለት ነው? restoring force ማለት ነው። restoring force ስለዚህ restoring force which is equal to the spring constant times the position ብለን እንገልጻለን ማለት ነው። አሁን እዚህ ላይ ኔጌቲቭ ምን ማለት ነው? The negative sign in the equation signifies that the force exerted by the spring is always directed opposite to the displacement from the equilibrium. አሁን ምን ማለት ነው? ፎርስ ኤግዘርት የተደረገው ፎርስ እና ዲስፕሌስመንቱ ኢን ኦፖዚት ዳይሬክሽን ናቸው ለማለት ነው ኔጌቲቭ ሳይን የተቀመጠው። ለምሳሌ እዚህ ላይ እዚህ ጋር አፕላይድ ፎርስ አለ። እንግዲህ ይሄንን ብሎኩን ነው ወደዚህ የምንስበው፣ ወደዚህ እንስበዋለን። ስፕሪንጉ ደግሞ ወደዚህ ይስባል፣ ወደዚህ። ስለዚህ ተቃራኒ ናቸው ማለት ነው። ኢን ኦፖዚት ዳይሬክሽን ያሉት። ስለዚህ ኦፖዚት ዳይሬክሽን ስላለ restoring force which is equal to negative kx እንላለን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ አሁን እዚህ ላይ መተዋት በቀይ ሳጥን እዚህ ላይ ያለችው ይቺ ስፕሪንግ ምንድነች? መጀመሪያ ላይ ስትሬቹና የነበረች ነው ወይም ኦሪጂናል ፖዚሽን ነው። xi which is equal to 0 ነው። እዚህ ላይ ምንም አይነት ስትሬች የለም። ያ ማለት መሰላችሁ አሁን ይሄን ባንስበው ኑሮ ወይም ፎርስ አፕላይ ማድረጋችን በንቶ ይቺ ሳጥን መታ የምትቀመጥ የት ነው? እዚች ውስጥ ነው የምትቀመጥ ማለት ነው። ከዚች እስከዚች ድረስ ነው እንግዲህ የስፕሪንጉ ኖርማል ዲስታንሱ ወይም ፖዚሽኑ ማለት ነው። ከዚህ እስከዚህ ድረስ ያለው ግን ስትሬች ያደረገው ነው ማለት ነው። ኤክስ ነች ማለት ነው ባጭሩ። ኤክስ ማለት እንግዲህ ከዚህ እስከዚህ ድረስ ያለው ርቀት ነው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ምን እንለዋለን? ማስ ስፕሪንግ ሲስተም እንለዋለን። ማስ ስፕሪንግ ሲስተም work done by the restoring force if the block undergoes an arbitrary displacement from x0 to xf is the area enclosed by the above graph. አሁን እዚህ ላይ ተመልከቱት። x0 ማለት እዚህ ላይ የነበረ ኢኒሺያል ፖዚሽን ነው። xf ማለት ደግሞ ፋይናል ፖዚሽን ነው። ስለዚህ በኢኒሺያል ፖዚሽን እና በፋይናል ፖዚሽን መካከል የተደረገው ድርጊት ነው እንግዲህ ወርክ ደን ልንለው የምንችለው ወይም ሪስቶሪንግ ፎርስ የምንለው። በሪስቶሪንግ ፎርስ የተሰራው ስራ ማለት እንግዲህ በኤክስ ኖት እና በኤክስኤፍ ወይም በኢኒሺያል ፖዚሽን እና በፋይናል ፖዚሽኑ መካከል የተፈጠረው ድርጊት ነው ማለት ነው። ያ ማለት መሰላችሁ አሁን ሪስቶሪንግ ፎርስ አለ ወይም ሲምፕሊ አፕላይ የተደረገ ፎርስ ማለት ነው። ፖዚሽናችን ቼንጅ አድርጓል ከኢኒሺያል ወደ ፋይናል። ስለዚህ ቼንጅ ኢን ፖዚሽን አለ ማለት ነው። ሪስቶሪንግ ፎርስ አለ ማለት ነው። ስለዚህ ወርካችን ምን ማለት ነው? ኤሪያ ነው ይለናል። ኤሪያ በማንና በመካከል ያለ በመጀመሪያው በኢኒሺያል ፖዚሽን እና በፋይናል ፖዚሽን መካከል ያለው ኤሪያ ወርክ ደናችን ነው ማለት ነው። ስለዚህ ኤሪያ which is equal to work which is equal to 1/2 fs times change in x። እዚህ ጋር ሁለቱን ኤክሶች አይደንቲፋይ አድርጉ። ይቺ ኤክስ ታይምስ ለማለት ነች፣ ይቺ ደግሞ ፖዚሽን ነች።
but fs ማለት ነው fs ማለት ኔጌቲቭ k change in x ማለት ነው ስለዚህ instead of fs ይችን አመተን ተካለን ማለት ነው so work which is equal to 1 over 2 kxi square minus 1 over 2 kxf square እናደርጋለን ማለት ነው ኦኬ ለምንድነው እዚህ ጋር ስኩዌር የመጣው እንግዲህ ይችን fs የምትለው እዚህ ጋር fs አለችና ይችን ፓርት አምተን እዚህ ውስጥ እንክተታት ኦኬ ስናስገባት እዚህም ጋር x አለ እዚህም ጋር x አለ x ስኩዌር ይሆንልናል ማለት ነው ስለዚህ ኢኒሻል ሲሆን ኢኒሻል x ስኩዌር ፋይናል ሲሆን ደግሞ ፋይናል x ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው ለዛ ነው ስለዚህ ወርክ ማለት ነው 1 over 2 kx ኢኒሻል ስኩዌር ማይነስ kx final square አድርገን እንሰራለን ማለት ነው if the work done by the applied force work f applied ማለት ነው or the work done by the applied force ማለት ነው which is equals to 1 over 2 kx final square minus 1 over 2 kx initial square ይሆናል because applied force ምን ስለሆነ k change in x ስለሆነ ማለት ነው ወይም እዚህ ጋር ይሁት ከዚህ ነው የመጣው ስለዚህ እንደዚህ አድርገን ወርካችንን ማድረግ እንችላለን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ይሄን ፎርሙላ በመጠቀም ማለት ነው ለምሳሌ እስቲ አንድ ኤግዛምፕል እንስራ ኤግዛምፕል 1 የመጀመሪያ ኤግዛምፕል a particle is subjected to a force fx that varies with a position as in a figure below what is the total work done by the force over the distance x which is equal to 0 to x which is equal to 15 meter look አሁን እንግዲህ ኢኒሺያል ፖዚሽን and ፋይናል ፖዚሽን ተሰጥቶናል ኢኒሺያል ፖዚሽናችን 0 ነው and ፋይናል ፖዚሽናችን ደግሞ 15 ሜትር ነው ኦኬ ስለዚህ በ0 እና በ15 ሜትር መካከል ያለው ኤሪያ ነው ወርክ ደን ማለት so በግራፍ እንግዲህ ስንሰራ fx ፎርሱን in the y direction ወይም in the y axis እናስቀምጣለን ፖዚሽን ወይም ዲስታንስ ደግሞ በx direction እናስቀምጣለን ማለት ነው ስለዚህ ግራፉ ይሄን ነው የሚመስለው ልክ እንደዚህ ነው የሚመስለው so ከ0 ተነስቶ 15 ድረስ እስኪደርስ ያለው ኤሪያ ማለት ወርክ ደናችን ነው ማለት ነው ያታችኋል ስለዚህ በዚህ ውስጥ ያለውን ኤሪያ አሁን ለምሳሌ ኢኒሻሉ አሁን እዚህ ላይ ፎርሱ ከ0 ተነስቶ እስከ 3 ድረስ so the total work done is equal to the area under fx area under fx ማለት area ማለት ኤሪያ ለመስራት እንግዲህ ይሄን እንከፋፍለዋለን ለምሳሌ እዚህ ላይ ስንከፍለው እዚህ አንድ ትራያንግል እዚህ ጋር ስንከፍለው እዚህ ሬክታንግል እናገኛለን እዚህ ላይ ሌላ ትራያንግል ስለዚህ ሁለት ትራያንግሎች አሉን አንድ ሬክታንግል አለን የሬክታንግሉና የሁለቱ ትራያንግል ኤሪያዎችን መደመር ማለት ነው እንግዲህ ኤሪያ ማለት ባጭሩ እዚህ ጋር ይሁት ወርክ ማለት fx times change in x fx ማለት እንግዲህ ቨርቲካሉ ነው change in x ማለት ደግሞ ከዚህ ተነስቶ ከዚህ ድረስ ያለው ማለት which is change in area ማለት ኦኬ ስለዚህ 1 over 2 5 times 3 plus 5 times 3 plus 1 over 2 5 times 3 ይህ ምን ማለት ነው 5 times 3 1 over 2 5 times 3 ምን ተይን የመጣው ሶስቶችስ ምንድናቸው እዚህ ለብቻው እዩት እዚህ ጋር ይሄንን እንደዚህ ሰንጥቁት ኦኬ ወርታች ከዚህ ተነስታችሁ እዚህ ድረስ አንድ ትራያንግል አገኛችሁ የዚች ትራያንግል ኤሪያ 1 over 2 ቤዝ ታይምስ ሄት አይደለም ስለዚህ 1 over 2 ቤዝ ታይምስ ሄት ቤዝ ማለት ምን ማለት ነው ቤዛችን ማለት ከዚች ይዞ እስከዚች ድረስ ማለት 5 ነው 1 over 2 5 times ሄታችንስ ከዚህ እስከዚህ ድረስ 3 ነው ስለዚህ 1 over 2 5 times 3 እዚህ ጋር ደግሞ 5 times 3 ማለት እንደዚህ አድርጋችሁ እዚህ ላይ ስከፍሉት ሬክታንግል ታገኛላችሁ ሬክታንግል ይችን ሬክታንግል ኦኬ ስለዚህ የሬክታንግል ኤሪያ ቤዝ ታይምስ ሄት ነው 5 times 3 እንግዲህ ሄቱ ከዚህ እስከዚህ ድረስ 3 ነው እንደምታዩት አሁንም ከ5 ተነስተን 10 እስከንደርስ ድረስ በትክክል 10 ነው 10 እስከንደርስ ድረስ ዲፈረንሱ 5 ነው ስለዚህ 5 ሲባዛ በ3 ሲደመር 1 over 2 5 times 3 ማለት አሁን በድጋሚ የዚች ትራያንግል ኤሪያ ነው ማለት ነው
ስለዚህ የሶስቱን ኤሪያዎችን ደምራለን 30 ጁል ይመጣል work done 30 ጁል ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ work ይሄንን ነው የሚመስለው ማለት ነው ኤግዛምፕሎችን አይተናል ሌሎች ኤግዛምፕሎች ቢሰጡንም በእንደዚህ አይነት ወይ ልንሰራ እንችላለን ማለት ነው So next ቶፒካችን እንግዲህ ኢነርጂ ነው ስለ ወርክ እስካሁን ያየነው ነው የሚመስለው ኢነርጂስ ምንድነው ኢነርጂ is a crown for physics ኦኬ እጅግ በጣም ወሳኝ ነው እንግዲህ ኢነርጂ ለፊዚክስ ማለት ነው is found in every branch of physics ኦኬ የትኛውም የፊዚክስ ክፍል ውስጥ አለ እንግዲህ ኢነርጂ ማለት is defined as the capacity of a physical system to perform work okay the capacity to perform work is simply an energy and it exists in several forms such as kinetic potential thermal chemical and other forms ስለዚህ በእነዚህ ፎርሞች ሁሉ ኢነርጂ አለ ማለት ያ ማለት potential energy thermal energy chemical energy and other form of energy and its SI unit is joule like that of work ስለዚህ ከወርክ ጋር ይመሳሰላሉ ያልኳችሁ ዩኒታቸውም ተመሳሳይ ነው የሚገርመው ወርክ ነው I mean joule ነው ኦኬ ስለዚህ ኤነርጂ ማለት ምንድነው the capacity to do work ማለት the capacity to do work is simply energy basically ሁለት አይነት ኤነርጂዎች አሉ ማለት በርካታ የኤነርጂ ታይፖች ቢኖሩም ግን most of the time express የሚደረጉት either kinetic energy or potential energy ተብሎ ነው kinetic energy ማለት ከእንቅስቃሴ ጋር የተገናኘ potential ደግሞ ምቅ የሆነ ማለት So kinetic energy is the capacity of an object to do work by a virtue of its position For an object of a mass m and moving with a speed v, the kinetic energy is calculated as kinetic energy which is equal to 1/2 mass times velocity square. ስለዚህ ማሱ ሲባዛ በዛ ኦብጀክት velocity square ሆኖ ማለት kinetic energy ሆኖ ማለት And the second is potential energy. Potential energy is the energy that is stored in an object due to its position relative to some zero position okay በፖዚሽን ነው እንግዲህ እዚህ ጋር በፖዚሽን እላኛው ጋር ከሞሽን ጋር ነው kinetic energy ከሞሽን ጋር ነው የሚገናኘው potential energy ደግሞ ከፖዚሽን ጋር ነው An object possesses a gravitational potential energy if it is positioned at a height above or below the zero height The potential energy concept can be used only when dealing with a special class of force which is called conservative force. ስለዚህ ከዚህ ጋር ዲል ስናደርግ ነው ስለ potential energy concept ልናወራ የምንችለው ነው የሚለን በአጠቃላይ እንግዲህ kinetic energy እና potential energy የሜካኒካል ኤነርጂ ክፍሎች ናቸው ወይም simply mechanical energy either kinetic energy or potential energy ወይም ሁለቱንም ሊይዝ ይችላል ማለት ነው ኦኬ ለምሳሌ ይሄንን ቡክ ይዩት ይሄ መጽሐፋው ከሆነ certain height እየወደቀ ነው እንበል ስለዚህ ከሆነ height ወደ ግራውንድ ሲወርቅ ፖዚሽን አለው ወይም height አለው ማለት ነው height አለው ማለት potential energy አለው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ potential energy አለው በሌላ በኩል ደግሞ ማስ አለው ቬሎሲቲም አለው ማስም ቬሎሲቲም ካለው ደግሞ ምን እንላለን kinetic energy አለው እንላለን ማለት ነው but የመጽሐፍ at top position ቢቀመጥስ እዚህ ቦታ ላይ ሆኖ ቢሆን እና ቬሎሲቲ ባይኖር ረፍታ ላይ ቢሆን ምን ብቻ ነው ያለው ማለት ነው potential energy ብቻ ነው ያለው ማለት ነው ምክንያቱም potential energy ማለት mass times gravity times height ኦኬ mgh ብለን ነው ካልኩሌት የምናደርገው ማለት ነው እንደውም እዚህ ጋር አለ mathematically the potential energy is given by potential energy ማለት ነው which is equal to mgh or simply mg change in y ማለት change in position ማለት ነው change in vertical position This equation is valid only for objects near the surface of the earth where g is approximately constant ስለዚህ near to the surface of the earth መሆን መቻል አለበት ምክንያቱም gravity
ስለ ግራቪቲ እያወራን ስለሆነ ግራቪቲ ደግሞ ኮንስታንት አድርገን ነው የምንወስደው። ነገር ግን ከመሬት ውጭ ከሆነ ግራቪቲ ኦልሞስት ዜሮ የሆነ ከመጣ ወይም ግራቪቲው ቫሪ የሚያደርግ ከሆነ ይህ ሩል አይሰራም ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ኢነርጂም ይህን ይመስላል ማለት ነው። በዋናነት the two type of energy that is kinetic energy እና potential energy ምን እንደሚመስል አየን ማለት ነው። ሌላው ደግሞ work energy theorem የሚል ነገር አለ። work energy theorem ምንድነው? One of the possible outcome of doing work on a system is that the system changes its speed. We have discussed how to find the work done on a particle by a force that acts on it. But how is the work manifested in the motion of the particle? አሁን እዚህ ላይ እንግዲህ እስካሁን ስናይ የነበረ ፎርስ እና ዲስፕሌስመንትን በመጠቀም እንዴት አድርገን ወርክን ኦር ወርክ ደንን ካልኩሌት ማድረግ እንደምንችል ነበር። አሁን ግን ወርክ ደን እንዴት ነው ማኒፌስት የሚደረገው የሚለውን ነገር ነው። Applying Newton's second law of motion, the sum of all the force acting on the particle or the net force determine the product of the mass and the acceleration of the particle or its motion ይለናል። ኦኬ ስለዚህ ኒውተን ሰከንድ ሎው ማለት ምን ማለት ነው? ፎርስ which is equal to mass times acceleration ማለት ነው። ስለዚህ ማሱ እና ፎርሱ አክሰለሬሽኑን ምን ማድረግ ይችላል? ዲተርማይን ማድረግ ይችላል ማለት ነው። ወይ ምንድነው የሚለን? the sum of all the force acting on a particle ማለት ኔት ፎርስ ወይም ሪዛልታንት ፎርስ ማለት ነው። determine the product of the mass and the acceleration ስለዚህ ኔት ፎርሱ ምኑን ዲተርማይን ያደርጋል? አክሰለሬሽን እና ማሱን ማለት ነው። ወይም the product of the mass and the acceleration. Therefore, we should consider the work done by all the forces acting on the particle or the net work to see what effect it has on the particle motion. ስለዚህ የሆነ ሞሽን ላይ ያለን ፓርቲክል ያለውን ኢፌክት ለማየት ነው እንግዲህ ኔትወርክ ደን የሚለውን ነገር ለማየት ያስፈልገ ማለት ነው። እዚህ ጋር let f is applied on an object initially moving with a velocity u. initial velocity u ነው እንበል። መጀመሪያ ፎርስ አለ with initial velocity u. if it is displaced to a displacement s and change its velocity into v, then its motion will be expressed as v square minus v square, which is equal to twice of as, where v is the final velocity and u is the initial velocity, a is the acceleration and s is the displacement. ስለዚህ እንደዛ አድርገን ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን። ይህ እንዴት ነው የመጣው? ይህን ኢኩዌሽን የምታስታውሱ ከሆነ ስለ ኪኔማቲክስ ስናወራ የተለያዩ ኢኩዌሽኖችን ስናወጣ ነበር። ያ ማለት ዲስፕሌስመንት እና ቬሎሲቲ እንዲሁም አክሰለሬሽን ሪሌት ስናደርግ ማለት ነው። አሁን እዚህ ላይ ምን አለን? ቬሎሲቲ አለን፣ አክሰለሬሽን አለን፣ እንዲሁም ዲስታንስ ዲስፕሌስመንት ሶስቱ ነገሮች እንዴት ሪሌት እንደሚያደርጉ ነው የሚያመላክተው። multiplying this equation by m and divide throughout by 2 ባጭሩ ምን ማለት መሰላችሁ? በm over 2 አብዙት ማለት ነው። both side በm over 2 አብዙት። መጀመሪያ በm አብዙት ከዛ በሁለት አካፍሉት ወይም ሲምፕሊ በm over 2 አብዙት ማለት ነው። አሁን v square minus u square የሚለውን በm over 2 እናብዛው፣ twice of as ን በm over 2 እናብዛው። ስለዚህ ምን ሆነ? mv square over 2 minus mu square over 2 which is equal to mass times acceleration times displacement. ኦኬ ማስ ታይምስ አክሰለሬሽን ማለት ምን ማለት ነው? ፎርስ ማለት ነው። ፎርስ ታይምስ ዲስፕሌስመንትስ ማለት ነው? ወርክ ማለት ነው። አያችሁ ወርክ ማለት ምን ሊሆን ነው? mv square over 2 minus mu square over 2 ሊሆን ነው ማለት ነው። ሂንስ ይለናል እዚህ ጋር mv square over 2 minus mu square over 2 which is equal to fs f ከነ የመጣችው mm ከሚለው ማለት ነው። where f is the force that cause the how work ይላል። ስለዚህ ሞሽን ለማለት ነው ባጭሩ። ፎርስ ማለት ሞሽን እንዲኖር የሚያደርግ ነገር ነው። ስለዚህ ይችን ኢኩዌሽን ነው አጣ። therefore we can write mv square over 2 minus mu square over 2 which is equal to work ምክንያቱም
fs ማለት work ስለሆነ so what just happened? We just proved that 1 over 2 mv square minus 1 over 2 mu square is the work done by the force. ስለዚህ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? 1 over 2 የጋራ ብንዋጣው ማለት ማንን ነው የጋራ ብንዋጣው? 1 over 2 1 over 2 የጋራ ብንዋጣ ዝል ላይ ወይም 1 over 2 m ንም ወይም m over 2 ማለት ነው ማውጣት እንችላለን። ወይም ሲምፕሊ ምንም እዛ ሳንለፈ 1 over 2 mv square minus 1 over 2 mu square ወይም 1 over 2 m ብለን v square minus u square ማለት እንችላለን ወይም 1 over 2 m change in v square ማለት እንችላለን። ስለዚህ ይሄ ምንድነው work done ነው ማለት ነው። 1 over 2 mv square ብቻው ምንድነው? 1 over 2 mu square ብቻው ምንድነው? kinetic energy ነው ብለናል ላይ የምታስታውሱ ከሆነ እዚህ ጋር kinetic energy ኦኬ። ስለዚህ in the other word the work done is equals to the changing kinetic energy of the object. This is the work energy theorem. ስለዚህ work energy theorem የምንለው workን ከkinetic energy ጋር ያገናኘንበት theorem ነው ማለት ነው። so work done is equal to changing kinetic energy ብለን እንሰራለን ማለት ነው። ስለዚህ work energy theorem ማለት ይሄ ነው። or the relation between kinetic energy and work done ማለት ነው። in the other word the work done of an object is the change in its kinetic energy. net work done which is equal to changing kinetic energy ማለት ነው። changing kinetic energy ማለት ደግሞ ማለት ነው 1 over 2 k 1 over 2 m v square minus 1 over 2 m u square ማለት ነው። okay so the work kinetic energy theorem states that or simply the work energy ያልነው ማለት ነው instead of energy kinetic energy ያልነው ማለት ነው። the work kinetic energy theorem states that in the case in which work is done on the system and the only change in the system is in its speed. In the case in which work is done on the system and the only change is in the system is its speed. ስለዚህ ማሱ ኮንስታንት ነው ስፒዱ ግን ቼንጅ ያደርጋል ኢኒሻል እና ፋይናል እያለ ቼንጅ ቪ ያለ ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ እሱን ነው የሚለን በወርክ ኤነርጂ ቴዎረም ጊዜ ወይም በወርክ ኬኔቲክ ኤነርጂ ማለት ነው። so let us see an example. A 0.6 kilogram particle has a speed of 2 meters per second at point A and kinetic energy 7.5 joule at point B. What is A? Its kinetic energy at A. B. Its speed at B. C. The total work done on the particle as it moves from A to B. ስለዚህ ሶስት ነገሮች ናቸው የተጠየቁ። የመጀመሪያው kinetic energy at A፣ ሁለተኛው speed at B፣ ሶስተኛው the total work done from A to B ማለት ነው ሙቭ ሲያደርግ። ስለዚህ ሶሉሽን ፓርት እንግባ። we are given that ማሳችን 0.6 ኪሎ ግራም ስፒድ at A ማለት ስንት ነው? 2 ሜትር ፐር ሰከንድ። kinetic energy of B ደግሞ 7.5 at position P 7.5 joule. okay and we are asked to find A kinetic energy at A, B speed at B, C work done from point A to B. ስንት ነው የተጠየቀው? ስለዚህ A ላይ ስንመጣ kinetic energy at A ማለት 1 over 2 mv A square ማለት ነው። VA ተሰጥቶናል 2 ነው። ስለዚህ መተካት ነው። ማሳችን 0.6 ነው። so 1 over 2 times 0.6 kilogram times 2 meter per second whole square. ስለዚህ ስንት ይመጣል? ስንት ይመጣልናል? 1.2 ጁል ማለት ነው። 1.2 ጁል ይመጣል። ይሄ ማለት ስንት ማለት ነው? 4 ይሆናል። 4 ሲካፈል ለ2 2 ሲባዛ በ0.6 1.2 ስለዚህ 1.2 ይመጣል KA። አሁን እዚህ ላይ W AB which is equal to 1.2 ጁል የሚለው ለዚህ አይደለም ከዚህ የመጣ ነው ባይዘው እዚህ ላይ አሰራሩ አጻጻፋቸው ትንሽ ሞጁሉ ችግር ስላለበት ነው። ስለዚህ ይሄ ነገር ከዚህ የመጣ ነው። ስለዚህ ይሄ ፋይናል ውጤቱ 1.2 ጁል ነው። kinetic energy at point or at position A ነው ማለት ነው ወይም at point A። next B ላይ ደግሞ kinetic energy at B
1/2 mvp square ኦኬ ስለዚህ እዚህ ጋር ምን ፈልገው ማንን ነው kb አይደለም vb ነው ስለዚህ ክሪክሮስ እናርገው when both sides በሁለት ስናበዛው twice of kb which is equals to mvp square ይሆናል vp square ለብቻው እናውጣው ወይም vp እናውጣው under radical twice of kb over m ይሆናል rearrange ስናደርገው ስለዚህ kb ስንት ነው ተብሎ ተሰጥቶናል kb እዚህ ላይ እንደምታው kb 7.5 ጁል ነው ስለዚህ 2 times 7.5 over ማሱ ተሰጥቶናል 0.6 ኪሎግራም ስለዚህ √25 which is 5 ኦኬ ስለዚህ 5 ሜትር ፐር ሰከንድ ሆነ ማለት ነው at position b ስፒዱ then at position a እና at position b ላይ ስፒዱን ስለምናውቅ ቶታል ወርክ ደን መፈለግ እንችላለን ቶታል ወርክ ደን ማለት ነው changing kinetic energy ማለት ነው ስለዚህ total work done from position a to b ማለት kinetic energy at position b minus kinetic energy at position a ማለት which is 7.5 joule minus 1.22 joule which is 6.3 joule ነው ማለት ኦኬ ስለዚህ እንደዚህ አድርገን እንሰራለን ማለት ነው ሌላኛው ደግሞ ሜካኒካል ኤነርጂ ነው ሜካኒካል ኤነርጂ is defined as the sum of kinetic energy and potential energy ከዚህ ቀደም ተጋጋሚ እንደነገርኳችሁ ሜካኒካል ኤነርጂ ማለት የኪኔቲክ እና የፖቴንሻል ኤነርጂ ድምር ነው Consider the book as the system shown in the figure below. As the book falls from YB to YM, the work done by the gravitational force of the book is work done on the book which is equal to negative mg times change in position. Look, አሁን YB እና YA ማለት ምን ማለት ነው? ፖዚሽን ናቸው። YB እና YA ማለት ምን ማለት ነው? ፖዚሽን ነው። ስለዚህ ወርክ ደኑ እንዴት ነው የሚፈለገው ማይነስ mg ማለት ዳውንዋርድ ስለሆነ ነው ኔጌቲቭ የተጠቀም ስለዚህ ይሄ ምን ማለት ነው ውስጥ አስገብተን ስናበዛው mg yb minus mg ya ይሆናል so from the work kinetic energy theorem the work done on the book is equal to the changing kinetic energy of the book ስለዚህ work done on the book which is equal to changing kinetic energy of the book ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ mg yb minus mg ya አሁን እንግዲህ ቼንጅ ባይኖር ኑሮ mgh by the way y ማለት ሄት ማለት ነው ባጭሩ vertical ሄት ነው so vertical ከሆነ ደግሞ mgh ነው mgh ደግሞ kinetic energy ሳይሆን potential energy ነው as the book falls from the initial height yb to final height ya ምን ይሆናል mg yb minus mg ya which is equal to negative of እናዙረው negative of mg ya አሁን እዚህ ላይ yb ነበራል ስለዚህ በኔጌቲቭ ስናበዛው ዳይሬክሽን ቀየር ነው ማለት ነው negative of mg ya minus mg yb so mg ya ማለት ነው ፋይናል ፖቴንሻል ኤነርጂ ማለት ነው minus initial potential energy the negative of ነው እዚህ ላይ ይሄ ፋይናሉ ይሄ ኢኒሻል ስለሆነ ስለዚህ which is equal to the negative of change in potential energy ይሆናል so change in kinetic energy of the book which is equal to the negative of change in potential energy of the book እንላለን ማለት ነው so ምን ሆነ change in potential energy kinetic energy of the book plus change in potential energy of the book which is equal to 0 ይሆናል ማለት ነው ሁለቱ እኩል ናቸው ዳይሬክሽን ብቻ ነው የሚለያዩት ስለዚህ change in k book ማለት ነው kf minus ki ማለት ነው ፕላስ change in ug ማለት uf minus ui ማለት ነው which is equal to 0 ስለዚህ ምን እንላለን አሁን ፋይናሎችን እንሰብስብ ኢኒሻሎችን እንሰብስብ ከዚህ ማለት ነው k final plus u final which is equal to k initial plus u initial ይሄ ምን ይባላል conservation of mechanical energy ይባላል ማለት ነው ኦኬ ኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂ አሁን የለም ማስረዳት ያክል እዚህ ላይ ቶፕ ፓርት ላይ ያለው ሜካኒካል ኤነርጂ ቦተም ላይ ካለው ሜካኒካል ኤነርጂ ጋር እኩል ነው ኦኬ ያ ማለት አት ቶፕ ላይ ፖቴንሻል ኤነርጂ ብቻ ነው የሚኖረው አት ግራውንድ ፓርት ደግሞ ምን ይኖራል ፖቴንሻል ኤነርጂ 0 ይሆንና ኪኔቲክ ኤነርጂ ብቻ ይኖረዋል ማለት ነው መሃል ላይ ደግሞ ሁለቱም አሉ anyhow at any position mechanical energy conserved ነው በቃ የትኛውም ቦታ እኩል ነው ለምሳሌ 5 ጁል ከሆነ እዚህም 5 ጁል እዚህም ግራውንዱ ላይ 5 ጁል ነው ያለው ማለት ነው ስለዚህ ምን እንለዋለን conservation of mechanical energy እንለዋለን ማለት ነው
The mechanical energy of an isolated friction-free system is conserved. An isolated system is one for which there are no energy transfer across the boundary. For an object of mass m falling in the gravitational force, እንዴት ነው የሚሰራው? አሁን friction free system ሲሆን friction free system 1/2 mv final square plus mg y final which is equal to 1/2 mv I square plus mg y initial ማለት ነው ባጭሩ ይሄ እኮ ማለት ነው እዚህ ላይ ያለው ማለት ነው 1/2 mv final square ማለት k final ማለት ነው kinetic energy final ማለት ነው mg y final ማለት ደግሞ u final ማለት ነው which is equal to 1/2 mv initial square ማለት ደግሞ k initial ማለት ነው plus mg y I ማለት ui ነው ስለዚህ ኮንዘርቭድ ነው ማለት ሁለቱ እኩል ናቸው ማለት ነው ለምሳሌ ያክል ይዩት a 3 kg crate slides down a ramp. The ramp is 1 meter in length and inclined at an angle of 30 degrees as shown in the figure below. The crate starts from rest at the top, experiencing constant frictional force of magnitude 5 Newton and continues to move a short distance on the horizontal floor after it leaves the ramp. We use energy meter to determine the speed of the crate at the bottom of the ramp ይለናል ስለዚህ አሁን እዚህ ላይ እዚህ ፖዚሽን አለን እዚህ ሌላ ፖዚሽን አለን ግራውንድ ላይ ሲሄድ ደግሞ የራሱ የሆነ ጉዞ አድርጓል ይለናል ዲግሪው 30 ዲግሪ ነው የዚህ ራሙ ደግሞ ወይም ኢንክላይንድ ሌንግዝ ደግሞ 1 ሜትር ነው ሄቱ እዚህ ላይ እንደምታዩት ስንት ነው 0.5 ሜትር ነው የሚለው ኦኬ ስለዚህ እነዚህ ምን ናቸው ጊቭኖች ናቸው እነዚህን ጊቭን ዴታዎች በመጠቀም ምን ማድረግ እንችላለን የተጠየቅነውን ጥያቄ መመለስ እንችላለን ማለት ነው ስፒዱን ነው ዲተርማይን አድርጎ የተባለው ስለዚህ ሶሉሽን ፓርት ስንገባ since a non-conservative force or friction force exists in the system ያ ማለት change in kinetic energy plus change in potential energy which is equals to the negative of friction kinetic friction ማለት ነው times the distance s ማለት ስለዚህ change in k ማለት change in k final minus k initial plus change in u ማለት ደግሞ u final minus u initial ስለዚህ ይቺ ማለት ምን ማለት ነች ላይ ያለች ኢኩዌሽን ማለት ነች ይቺ ነች ይቺን አመተን እናስገባለን እዚህ ጋር ይሄ ፋይናሉ ይሄ ነው ሲቀነስ ኢኒሻል ሲደመር አሁንም የu ኢኒሻል ይሄ ነው ሲቀነስ u ኢኒሻል የፋይናል ይሄ ኢኒሻል which is equals to frictional force ስንት ነው 5 ኒውተን ዲስታንሱ ስንት ነው 1 ሜትር ከዚህ እስከዚህ 1 ሜትር ነው ፍሪክሽኑ 5 ኒውተን ተሰጥቶናል ስለዚህ 1/2 mv I square which is equal to 1/, mg h final which is equal to 0 because both v initial and h final which is equal to 0 ተመልከቱ አሁን እዚህ ላይ v initial ማለት መነሻ ስፒዳችን 0 ነው 0 ሆነ ማለት ኢኒሻል kinetic energy ስንት ነው ማለት ነው 0 ነው ማለት ነው ምክንያቱም 1/2 mv I square አለ v 0 ስለሆነ አሁንም h ፋይናል ደግሞ እዚህ ላይ ሲደርስ h ፋይናላችን 0 ነው height 0 ይሆናል ስለዚህ 1/2 mv I square ማለት simply h ki ማለት ነው ki እና uf 0 ይሆናሉ ሁለቱ ነገሮች ማን ይቀራሉ k ፋይናል እና u ኢኒሻል ብቻ ይቀራሉ ማለት ነው ስለዚህ 1/2 3 kg times v final square minus 3 kg times 9.8 meter per second square times 0.5 which equal to -5 joule -5 joule ማለት ይሄ ማለት ነው ባጭሩ ይሄ and ይቺ ኤክስፕሬሽን ማለት ደግሞ ማለት ነች u final ነች ማለት ነው ማነው 0 ይሆን u ኢኒሻል ማለት ነው u ኢኒሻል ይቺ ማለት ነች ማስ ስንት ነው 3 kg gravity 9.8 height initial 0.5 ሜትር ኤው height initial 0.5 height final ግን እዚህ ላይ 0 ነው ስለዚህ ማን ብቻ ነው እዚህ ላይ ቫሪያብል ያለን u final ብቻ ነው ስለዚህ u final square which is equal to 6.47 ይመጣል both sides under radical ከተቱት ከዛ v final 2.54 ሜትር per second ይመጣል ስለዚህ የተጠየቅነውን በቀላሉ መመለስ ቻል ማለት ነው using energy meter determine the speed ነው የተባለ ስለዚህ ስፒዱን በእንደዚህ አይነት way እንሰራዋለን ማለት ነው
Okay, at the bottom ላይ እንግዲህ ያለው ስፒድ ስንት ነው ማለት ነው? 2.54 ያ ማለት ልክ ታታይ ተንሸራቶ ከመጣ በኋላ እዚህ ላይ ያቆማል ማለት አይደለም። የተወሰነ ሙቭ ያደርጋል። ሙቭ የሚያደርግበት ስፒድ ደግሞ 2.54 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ስለ ወርክ ኢነርጂ ቴረም ይሄን ይመስላል ማለት ነው። ኔክስት የምናየው ቶፒክ ደግሞ ፓወር ነው። ፓወር ምንድነው? Power is defined as the time rate of energy transfer. Time rate of energy transfer. If an external force is applied on an object, which we assume act as a particle binil, and if the work done by this force in the time travel change in T is W, then the average power during this interval is defined as average power which is equal to the work done divided by the change in time. Okay, ስለዚህ the rate of energy transfer ያልነው ይሄ ነው። energy transfer ማለት simply work ማለት ነው። rate ማለት ደግሞ over time አለው ማለት ነው ባጭሩ። ስለዚህ average power which is equal to work over change in T እንላለን ማለት ነው። The instantaneous power P is defined as the limiting value of the average power as change in T approaches to zero. ከዚህ ቀደም እንግዲህ ሌላ ቶፒክ ላይም አውርተንበታል። Instantaneous means simply limiting or using limit ማለት ነው። or change in T approaches to zero ማለት ነው። That is P which is equals to lim W over change in T as change in T approaches to zero which is equals to W over T ማለት ነው። ኦኬ ይሄ ሌላኛው ኢኩዌሽናችን ነው። ስለዚህ ወርክ ማለት ነው እዚህ ላይ ወርክ ማለት F change in R ማለት ነው። አሁን ወርክ ልንተካው ነው። power which is equal to work over change in T። ስለዚህ ወርክ ማለት force times change in R ማለት ነው። force times change in R over change in T። change in R over change in T ግን ምን ማለት ነው? velocity ማለት እኮ ነው። change in position over change in time ማለት velocity ማለት ነው። ስለዚህ power ማለት force times ምን velocity ሆነ ማለት ነው። So in general power is defined as any type of energy transfer ማለት ነው. any type of energy transfer. Therefore the most general expression for power is power which is equals to energy over time ይሆናል ማለት ነው። energy transfer over time ይሆናል ማለት ነው። by the way energy transfer ማለት work ነው ብለናል። workን ዲፋይን ስናደርገው the transfer of energy አይደል? the transfer of energy on an object ብለናል። any type of energy transfer ካል simply energy ማለት እንችላለን። energy እና work ተመሳሳይ ዩኒት ነው ያላቸው። ኦኬ ጁል ነው ሁለቱም መለኪያቸው። ነገር ግን ፓወርን እንዴት አድርገን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ወይም ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን? energy over time ብለን ወይም force times velocity ብለን መስራት እንችላለን ማለት ነው። the SI unit of power is joule per second. joule per second ማለት ደግሞ ዋት ማለት ነው። ዋት የተባለ ከማን በኋላ ነው? ከጄምስ ዋት ስለ ፓወር ያጠና ሰው ነው። ስለዚህ 1 ዋት ማለት 1 ጁል ፐር ሰከንድ ማለት ነው። 1 ጁል ፐር ሰከንድ ማለት 1 ኪሎግራም ታይምስ ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ኪዩብ ማለት ነው። ስለዚህ 1 ኪሎግራም ታይምስ ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ኪዩብ ማለት 1 ዋት ማለት ነው። A unit of power in the US customary system is the horsepower. horsepower የሚባል አለ ደግሞ የፓወር መለኪያ 1 horsepower ማለት 746 ዋት ማለት ነው። እቺን ነገር መያዝ አለባችሁ። ብዙ ጊዜ ጥያቄዎች ይሰጣሉ በሆርስ ፓወር። ለምሳሌ ፓወሩ ይሄን ያህል ሆርስ ፓወር ቢሆን ለምሳሌ 10 ሆርስ ፓወር ቢሆን ምን ያህል ዋት ማለት ነው? 7460 7460 ዋት ማለት ነው 10 ሆርስ ፓወር ማለት ነው። So a unit of energy or work can be now be defined in terms of a unit of power. 1 kilowatt hour or kWh is the energy transfer in 1 hour at the constant rate of 1 kilowatt ማለት ነው። 1 kilowatt ማለት 1000 ጁል ፐር ሰከንድ ወይም 1000 ዋት ማለት ነው። ኪሎ ማለት 1000 አይደለ? ስለዚህ 1 ኪሎዋት ማለት ነው ብለናል።
በአንድ ሰዓት ውስጥ ትራንስፈር የሚደረግ 1 ኪሎዋት ማለት ነው ባጭሩ ወይም 1000 ጁል ፐር ሰከንድ ማለት ነው so the amount of energy represented by 1 kilowatt hour is 1 kilowatt hour which is equals to 10 to the power of 3 watt times 3600 second which is 3.6 times 10 to the power of 6 joule ማለት 1 kilowatt hour ማለት እንግዲህ እንደዚህ ነው ኦኬ most of the time እንግዲህ እነዚህ ነገሮች ቆጣሪ ላይ የመብራት ቆጣሪ ላይ ነው በብዛት በኪሎዋት አወር የሚሰለው ስለዚህ በኪሎዋት አወር በ1 ኪሎዋት አወር ምን ያክል መቁጠር አለበት የሚለውን ነገር ካልኩሌት ተደርጎ ነው ቢል የምንከፍለው ማለት ነው ወደ ሪል ታይም ፕሮብለም ስንወስደው ማለት ነው ሪል ላይፍ ፕሮብለም ስንወስደው ስለዚህ 1 ኪሎዋት አወር ማለት ባጭሩ 3.6 times 10 to the power of 6 ጁል እንደሆነ መያዝ መቻል አለባችሁ ማለት ነው ኤግዛምፕል እንስኪ An older model car accelerates from a rest to a speed v in 10 seconds. A newer, more powerful car accelerates from rest to 2v in the same time period. What is the ratio of the power of the newer car to the older car? አሁን ሁለት ካሮች አሉ older model car I mean ስለዚህ አሮጌዋ ካር እና አዲስ ካር ሞዴል አለ ስለዚህ አሮጌው ስፒዱ ስንት ነው v የተባለ ስፒድ በ10 ሰከንድ ውስጥ ነው የሚጓዘው ማለት አክሰለሬሽኑ ማለት ነው ሽምጣጣው v ስፒድን በ10 ሰከንድ ለምሳሌ 2 ሜትር ፐር ሰከንድ ቢኖረው አክሰለሬሽኑ ስንት ይሆናል 2 ሜትር ፐር ሰከንድ ኦቨር 10 ማለት ነው አይደለም አክሰለሬሽን ማለት v ኦቨር t ስለሆነ ስለዚህ 2 ኦቨር 10 ማለት ኦልሞስት 0.2 አካባቢ ማለት ነው 0.2 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ የተሰጠን ግን v የሆነ ስፒድ በ10 ሰከንድ ቢሆን አክሰለሬሽኑ ወይም ሽምጣጣው አዲሱ ደግሞ 2v ቢሆን ምኑን ፈልጉን የተባለው ፓወሩን ፈልጉን የተባለው የፓወር ሬሾ ኦኬ ስለዚህ ወደ ሶሉሽናችን እንግባ እስኪ p average ማለት ምን ማለት ነው p average ማለት work done over change nt ነው ብለናል ስለዚህ work old car ወይም old model car which is equals to changing k work ከchanging k ወይም ከchanging kinetic energy ጋር አንድ አይነት እንደሆነ አይተናል መችስ ስለዚህ which is equals to 1 over 2 mv final square minus 1 over 2 mv initial square which is equals to 1 over 2 mv square እንላለን ያ ማለት v ያልና ምንድነው v final minus v initial ቼንጁ ማለት ነው v ብንለው ማለት ነው ባጭሩ ፋይናሉ ሲቀነስ ኢኒሻሉ v ብንለው 1 over 2 mv square which is የኦልዱ ወርክ ደን ነው አለ የአዲሱም አሁን ቼንጂንግ k ነው ስለዚህ 1 over 2 mv final square minus 1 over 2 mv initial square which is equals to 1 over 2 instead of v twice of v ነው የምንለው ስለዚህ twice of v ስናደርገው እቺ 4 ነው የምትሆነው 4 over 2 twice of 2mv square ስለዚህ ሲሰራ ስንት ይሆናል 2mv square አሁን የአዲሱ ወርክ ደን የአዲሱ ካር ላይ ያለው ወርክ ደን twice of mv square ነው አሮጌው ላይስ 1 over 2mv square ነው ስለዚህ ፓወር እንፈልጋለን ፓወር ኦልድ ማለት ወርክ ኦልድ ኦቨር ቼንጅ nt ማለት ነው ስለዚህ ወርክ ማለት ምን ማለት ነው ብለናል 1 over 2mv square ኦቨር ቼንጅ nt አሁን mv square over 2 ማለት 1 over 2mv square ማለት እኮ ነው ባጭሩ ኦቨር ቼንጅ nt ያለችን ቼንጅ ntን አስገባን የአዲሱስ ፓወር የአዲሱ መኪና ፓወርስ work done on the new car over change nt which is twice of mv square ይቺ ማለት ነች over change nt ስለዚህ ሬሾ እንፈልገው ይሄ ሲካፈል ለዚህ ማለት ነው ሬሾ ማለት ስለዚህ p new over p old that is 2mv square over change nt over mv square over 2 change nt ስለዚህ change nt በchange nt ይጣፋል mv square በmv square ይጣፋል so 2 times 2 ይሆናል እቺ ወደ ላይ ስለምትሄድ 4 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ሬሾ 4 to 1 ይሆናል በአራት እጥፍ ይበልጣል ማለት ነው አይታችኋል ቬሎሲቲው ዳብል ሆነ ማለት ፓወሩ ምን ሆነ ማለት ነው አራት እጥፍ ሆነ ማለት ነው ስለዚህ እንደዚህ ያደረግ ሌሎች ተመሳሳይ ነገሮች ሲገጥሙን መስራት እንችላለን ማለት ነው
ኦኬ ጋይስ እንግዲህ ቀጣይ ሴክሽን ደግሞ ሊኒየር ሞመንተም ነው የሚሆነው ማለት ነው። እስካሁን ድረስ እንግዲህ ስለ ወርክ፣ ስለ ኢነርጂ፣ ስለ ፓወር ነበር ስናይ የነበረው። ቀጥሎ የሚኖረው ቶፒክ ደግሞ ሊኒየር ሞመንተም ይሆናል። ሊኒየር ሞመንተምን በሚቀጥለው ክላስ ነው የምናየው ማለት ነው። የዛሬው ክላስ ይህን ነበር የሚመስለው። ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አስቀምጡልኝ፣ ይደርሰኛል። እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። በቀጣይ ክላስ ሊኒየር ሞመንተም የሚለውን ተምረን አጠቃላይ ቻፕተሩን እንሸፍናለን፣ እንጨርስና ወደሚቀጥለው ቻፕተር እናልፋለን ማለት ነው። እስከዛ ድረስ ግን መልካሙን ሁሉ ተመኘው። በድጋሚ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው። መልካሙን ሁሉ ተመኘላችሁ። በድጋሚ መልካም ጊዜ። ቻው ቻው።